sorot gerakan niki selapuq. Lamun ndeq sorot ya kalangan ya berisian. Wah, masih irup. Wasit! Bismillahirrahmanirrahim. Pertandingan babak pertama segera kita sama-sama menyaksikan. Namun keri ende penyalin, op. Namun keri ende penyalin, op. Oke, tok. Ceplok. Oh. Wadi, wadi. Di. Ah, bagus ya. Oh, kalau balung. Kalau balung, kalau balung. Mundur, gerak. Pertarungan kelima. Bebek tiang lawan bebek batik. Ronde bocor. Goyang, goyang. Pok, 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 pok. Bocor. Lolos sampai nih bau. Ronde kedua. Ronde kedua bersiap-siap. Nah, keluar seribut terus kan. Lekong merembu. Taon kita aja. Semangat, semangat. Harus nyurak mana? Boleh. Semangat, maju. Taruhan sangat baik. Dia meragu lagu. Wow. Tapi kejelekan dari jadi gaya niki gandeng ngamuk. Sampai sing ombak tenang ya niku. Biar letak masuk. Kali sekali, kali sekali. Slow, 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 slow. Wah! Wah! Bas! Ya! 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 Jali ni belok. Hilang sekediq. Kali sekali, kali sekali, kali sekali. Wah, sini anak, keren sikit. Sebelah sapu juga sikit.